नै दिनै दंगरानोसै जोंनि गामियाव मा लाग नोंसोरलाय हा इसोराबो ना गुरनो गोसो जादों माला नै बोराय बोराय बिथांमोना ना हमगासिनो बेसेबां मोनखोबा दायो आं सोंनो सानदों बिसोरखो बेसेबां मोनखो मिथु बेसेबां मोनखो दे खिथिदो एसे खिथिदो नायखौ नायनि दे नायनि बेसेबां मोनखो दे बा मोनदों माथो खानैदो थोगोन दे खानैदो सोर सोर हमनाय बिदांदां द' ओमफ्राय नोंलाय अमाखाया नों मा खालामदो लाग्रा जादो ए ओमफ्राय आरो सोर सोर हमदो नोंसा ए ओमफ्राय नोंसा सोर सोर हमदो नोंसा हा बाबायालाय गैया ए मुवा सोरनाव ए मा समाव राननाय दैयालाय मा समाव राननाय दैया ए दे होमबालाय थांसै आंहा गाय खालामनानै खुसिया खालामलाय खुसियाखौ Siapa nalai? Kalian lah. Siapa? Thangmai dalah. Ses. Ini. Pamia tangsikan. Pamia jeli. Hasing barde mantu kerada. Bidi, punya nih. Bidi, tundu. Kubdu. Bingri om nubrunga. Apa? Hah? Ang na barju na thayi na je kai ka hai kam na den de. Gila binaya gila. Kon baga ma gina kon da bina binaya barju na ta de. Ni bi bu. Ada nasu na bu barju na ta de. Modin ni khagan da lai udin ni kasilang. Ini, kedur mani. Hah? Sir kumbrali. Gumay. Dapat lang. Gino. Foto kamani karena orang lagi ngehor lagi. Semoga sebaik.
Mami nak kena option lah. Jadi kok, ini mau lokum deh, ikan dia lah. Ini pernah ibu kerja sendiri. Ini tuh, Pokoknya harde. Homna ya, bika khadu ba. Ini pushna na. Mola bi karna ra. Ha gede nang dia phang bo ba kai. Bilang ya? Hah? Hei. Lalu kan apa?